Ko kwenda ũle? Ngũnenge example. Ndwende wĩvasya mwĩĩtu ete kwaku. Anakomaa kwoo, kalumu kamwe na eĩtu inyia ũmũete ũmwĩkalasye nyũmba yake kyaũ? No ĩtukĩwa. Aĩ wĩthĩa aũvingĩie. Na nũtonya ũthi ũkwĩta mwenyu mũkathiũũkaa wĩ nake mwĩtanĩte mũvingũe. O wĩw'aa wĩ mũndũũme. Kũka vaa na suti kũũminia na wĩ mũndũũme tu. Actually, andũ ala matialĩte vaa aũme no avea me kyaũ. Nũndũ wende mũndũ wa kwĩta mũvingũĩe. Ala angĩ waĩlĩte ũmwĩthĩa akwete litania e na inyia ake mathiũũkĩte. Ũkew'aa kamũndũ mũka kayĩwa mũnge mwanaku. Etha nĩwĩsĩ woo wa kũsyaa mbingũĩe mwana. Aĩ na no kekwĩw'a kekĩtaĩvany'a. Kĩtai na ame ũthũkũma Ilovi makai makaũ ala malatũ metawa stiletto ũkethĩa nĩ ũkũng'uthũkĩa. Nao kĩanginĩ, nao kwĩ matuĩka. Ũkona aĩ ũneenia ko nĩenda ũkũng'uthũkĩa na noiwoneki ata. Mũtheu Vaulo aandĩka asya, aka ĩnyivĩsyei aũme mau.